namuang di kampuang ko. Tapi, Pak. Ang musti tahu. Sayang ka anak balacuik, sayang ka kampuang batinggaan. Karatau madang di hulu, babuah babungo balun, marantau lang dahulu, di kampuang paguno balun. Hei, sia ko? Malai, malai. Sia nan maju? Alah, duo kali ko manang ko. Jagoan. Malai, malai, malai. Bulu gede banget. Wah, oi. Sia? Eh, si Adam ko. Si Adam, alah, paja tu ndak masuak itungan dalam kampuang tu doh. Alah, alah. Parah, parah. Alah. Dam, siko lah nah. Siko duduak makan nah. Buliah lah, Mak. Kurang makan ni. Iyo, batua. Ndak elok duduak di pintu doh. Biasolah. Jan kareh bana ka anak, Pak. Adam tu anak awak satu-satunyo. Ibo awak mancaliaknyo. Akhir-akhir ko, acok bana Adam tu duduak bamanuang. Assalamualaikum. Salam, salam. Duduklah, duduklah. Ayo. Duduk. Kopi, ah? Ayo, ayo, kopi. Kopi utang, oi, lamak lah. Minum kopi, ya? Kita disuruh. Oi. Buat, Mak. Salam, Mak. Bisa, bisa tu. Eh, bisa, Dam. Bisa tu kami pakai. Eh, Dam. Mano lai? Ngopi dulu. Manga paja tu makan sudah siko, Bang? Lah tu. Paja tu timbul mungkuk tu mah. Ndak ado pakai di kampuang ko doh. Baketik. Kopi, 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 kopi. Model tu lah caritonyo, dek ang. Kan itu nan dikecekan ka ang salamo ko. Usah lamo bana ang tingga di kampuang ko. Sarupo mintu mambungkuak ang. Ibo den mancaliak ang, Dam. Ah, ado urang ka dicalian ka awak. Tunggu sabanta. Tunggu sabanta. Sayang jo parak bakarangi, sayang jo ladang batanami, sayang jo kampuang batinggakan. Ah, apo? Iko, ko kawan den. Inyo tingga di Jawa, induak samang nan paliang elok. Jadi, kalau ka rantau ang, ang bisa tingga di siko. Ndak ka payah bagai doh, elok sangaik ko. Padahal di kampuang ko ni, sakik kapalo den mancari ang. Nah, ko alamaiknyo ko. Da, iko Da. Eh, banyak mamanuang kawan. Da, mah. Eh, alah, adiak awak pulo nan diarok. Eloklah ku rajinlah mancari, tahu jo untuang si badan diri, ketek di surau gadang di rantau. Nyo pai ka ma, Kak? Pai ka kadai sabanta bali talua. Iyolah, Kak, hati-hati yo, Kak. Iyo. Kito rindu, kito samo rindu di dalam mimpi bana. Atuh, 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 atuh. Ai, lai. Ai, lai, lamo bana. Makan talua kito. Makan talua kito. Makan talua. Nih, kalian, apa tu? Oi, sia? Ampun, Da. Ampun, cek kau. Ampun, Da. Ampun, cek kau, ha? Ampun, Da. Ha? Kau nak kalamak lagi. Lai sakali ko ang. Deh, Da. Lai lah baa, Da? Uda taluko. Ndak baa, Dik. Hei, manga kalian siko ko? Manga kalian baduo siko? Hah? Manga ko? Yo, manga nyo tu. Oi, urang kampuang! Kamarilah, kampuang, apo nan dikarajoan ko? Tadi pagi. Tanang, tanang, tanang. Bia kami nan akan manyalasaikan masalah ko. Bisa manyalasaikan masalah ko? Wek malu kampuang se. Angkek inyo samo-samo. Woi! Gua dah rapek dah, ah. Anjing ah. Lawan lu tu. Ah, sakik, Mak. Ah, ndak. Sakik kan? Iyo, gitu, Mak. Ah. Iyo, Mak. Mak. Eh, lah rusuah Mak nak. Iyo bacakak tadi. Ndak ado doh, Mak. Jan rusuah jo. Nak baduto juo ka Mak baru. Istirahatlah dulu, yo. Mak pai lah mangalok dulu. Adam! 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 Yo, Pak. Anak ndak baradaik. Apo nan buek di lua? Ang coreng ngaran di kaniang den. Lah sakampuang urang mamuji ang. Kalau ndak suko tingga di rumah ko, usah ang tulak dari barangai. Pak, aden ko tahu di nan bana, mangarati di nan salah. Pak sarah den ka surau, basilek, Pak tunjuak den ilmu agamo. Pak, aden ko tahu di nan luruih, bakato bana. Ang buktian ka den baso ang tagak di nan bana. Apo juo dek ang lai, ah? Ndak pulang nan patang. Wang! Ikuik samo den! Pak! Pak! Kalua, Pak! Apak tanyo ka paja ko, aden atau inyo nan buek malu di kampuang ko? Ndak ado, Pak. Ndak ado, Pak. Iyo, Pak. Iyo, awak, Pak. Awak minta maaf, Pak. Ayah jo mandeh sarato guru, buliah nak banyak urang katuju. Eloklah kurang Usah ang di kampuang raso marantau. Mancari. dek di kampuang, mangkonyo marantau.